Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau sholat sampai kedua kakinya bengkak. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam adalah teladan terbaik dalam segala hal terkait ibadah. Rasulullah sangat perhatian dengan sholat. Sholat menjadi amalan yang disenangi beliau. Bahkan Rasulullah berdiri sholat sampai bengkak kedua kakinya. Ketika ditanyakan, mengapa Anda membebani diri dengan hal yang demikian? Bukankah Allah Ta'ala telah mengampuni segala dosa Anda, baik yang terdahulu maupun yang akan datang? Rasulullah SAW bersabda, tidak patutkah saya menjadi hamba Allah yang bersyukur? Dari Al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu. Nabi SAW sholat malam 13 rakaat. Apabila beliau tidak sempat sholat malam karena tertidur atau berat rasa kantuknya, maka beliau melakukan sholat 12 rakaat di siang harinya. Dalam riwayat lain disebutkan, Rasulullah melaksanakan sholat di malam hari 11 rakaat. Beliau lakukan sholat witir atau sholat ganjil 1 rakaat. Apabila beliau selesai sholat itu, beliau berbaring dengan lambung kanannya di sebelah bawah. Dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha juga berkata, sesungguhnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak wafat sampai kebanyakan sholatnya atau sholat sunnah yang dilaksanakan dalam keadaan duduk. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, aku pelihara amalan-amalan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berupa sholat 8 rakaat, 2 rakaat sebelum sholat zuhur, 2 rakaat sesudahnya, dan 2 rakaat sesudah sholat maghrib, dan 2 rakaat sesudah sholat isya. Selanjutnya Ibnu Umar berkata, Habsyah menceritakan kepadaku perihal 2 rakaat sholat fajar, tapi aku tak pernah melihatnya dilakukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Habsyah dan Ibnu Umar adalah kakak beradik. Keduanya adalah putra dan putri Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Rasulullah melakukan sholat fajar di rumahnya, maka Ibnu Umar tidak pernah melihatnya. Rasulullah keluar dari jamban, maka dihidangkan kepadanya makanan. Kemudian para sahabat berkata, apakah kami perlu menyediakan bagi Anda air wudhu? Beliau menjawab, sesungguhnya aku disuruh berwudhu apabila aku akan melakukan sholat. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Dari Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, kubaca dalam Taurat bahwa berkah makanan itu karena berwuzu sebelum makan dan berwuzu sesudahnya. Hal tersebut kukatakan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan kukabarkan apa yang pernah kubaca dalam Taurat itu. Maka Rasulullah bersabda, berkah makanan itu disebabkan berwuzu sebelum makan serta sesudahnya. Salat zuhur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Aku mendengar Muazzah binti Abdullah al-Adawiyah, yaitu sebagai berikut. Aku bertanya kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anhu, apakah Rasulullah mengerjakan sholat pada waktu zuha? Aisyah menjawab, benar, beliau melakukan 4 rakaat dan terkadang beliau menambah lagi sebanyak yang dikehendaki Allah Azza wa Jalla. Sesungguhnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan sholat 4 rakaat sesudah tergelincir matahari sebelum sholat zuhur. Beliau bersabda, sesungguhnya waktu itu merupakan saat pintu-pintu langit terbuka, maka aku menyukai amal solehku diangkat saat itu. Dari Mujahid yang bersumber dari Abdullah bin As-Sa'ib radhiyallahu anhu. Sholat sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di rumah. Aku bertanya kepada Rasulullah tentang sholat di rumah dan sholat di masjid. Beliau bersabda, sungguh kau melihat sendiri alangkah dekatnya rumahku dengan masjid. Sungguh aku lebih suka sholat di rumah daripada sholat di masjid, kecuali sholat fardu. Diriwayatkan oleh Abbas al-Ambari, dari Abdurrahman bin Mahdi, dari Muawiyah bin Saleh, dari Al-A'la bin Harij, dari Haram bin Muawiyah yang bersumber dari pamannya Abdullah bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Kemudian puasa sunnah Rasulullah SAW.
Aku melihat Rasulullah SAW berpuasa selama 2 bulan berturut-turut, kecuali pada bulan Sya'ban dan Ramadan. Ini bersumber dari Ummu Salamah radhiyallahu anha. Dalam riwayat lain, Rasulullah SAW syaum pada awal bulan selama 3 hari pada setiap bulan, dan jarang sekali beliau tidak berbuka pada hari Jumat. Nabi SAW bersungguh-sungguh mengamalkan puasa hari Senin dan Kamis. Selain itu, hari Asyura 10 Muharram itu adalah hari yang disyaumi kaum Quraisy pada zaman jahiliyah. Rasulullah pun puasa pada hari itu. Manakala beliau tiba di Madinah, beliau puasa pada hari itu, dan beliau perintahkan agar hari itu disyaumi. Manakala bulan Ramadan diwajibkan untuk syaum, maka puasa Ramadanlah yang menjadi kewajiban, dan beliau tinggalkan hari Asyura. Barang siapa ingin puasa silahkan, dan barang siapa yang tidak mau puasa tinggalkanlah. Diriwayatkan oleh Harun bin Ishaq Al-Hamdani, Abdah bin Sulaiman, dari Hisham bin Urwah, dari bapaknya yang bersumber dari Aisyah radhiyallahu anhu. Kemudian cara Rasulullah SAW membaca Al-Quran. Aku bertanya kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bagaimanakah bacaan Al-Quran Rasulullah SAW? Ia menjawab, bermad atau bertajwid. Ini diriwayatkan oleh Muhammad bin Bashar dari Wahab bin Jurair bin Hazim, dari ayahnya yang bersumber dari Qatadah radhiyallahu anhu. Rasulullah memotong bacaannya pada setiap ayat. Beginilah cara membacanya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian beliau berhenti. Selanjutnya dibaca Ar-Rahmanir Rahim. Kemudian beliau berhenti. Selanjutnya dibaca Maliki Yaumiddin. Ini bersumber dari Ummu Salamah radhiyallahu anha. Kisah ini bersumber dari kitab Asy-Syama'il Imam At-Tirmizi. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi